kadokave aphan sitame, pini akimi video along thana atum hari chetong apot choro parpiklo. Video sitame vanve thekthe dei, mane methang talo pen ke anu kaprek atum sitame lason he alam abang ke, mane video vanve ako abang ke joike daily vlog van thek ve he. Tame jongsi methang klemlo putangte chinipo. Ko-ansi apor che maintenance ma un-e ma anparke he dei. Si pini abang ke jo bari an, bari sitame ingram ulo. Anparke bari ke aphelam lo he dei. School kethon kevan anparke tuition duty an amatsi he. Bari an tang chelang apor avedet tilo hem adung ta he. Anparke lapu he alam abang ke la school dampo dap anparke inghongpo mati dei. Heloving mati dei kedam kevang ta, 10 kilometer bak dolang he. Amatsi inghong kokpo anparke adap 7 o'clock pen damlo tangte arni kangsam 1 o'clock pen ke hem nangle abang ke 1 o'clock kote. Pini lo kosonlo ha, la 1:30 ba 1:40 alom he dei. Amatsi diak tu tilo anparke, 1 hour so dak sangpo anparke ako tuition palipo. Tuition ta isivet lo yo, khelo ke kedam kevang po anparke ingting bin tilo he. Arni ta thi-o mati non along ke. Anparke yo bari ta ne ta pangthai apor ta ave lapen hem ta do apor ave ma he dei. Pura anparke labang ke ik pachu vang amat hem nangdolo he dei, anparke ne abang ke school duty klemlo, anparke ik abangsi pangthai lo he dei. La asap tu lo yo ta hem ta dolong-un-edet mati dei. Duty ta dokok amat, anparke la hem kedo 1 week ne do, la asap halo. Anparke apalum an abang ke pini lo kangram saidelo yo. Anparke lapu nate phinyo rong-e lo he. Dak kedo abang ke arji ta ding-o-edet lang mati dei ha. Pini lo he, 4 years ke running lo he. Tame la-an arji ding-o-e kali lang amatsi ajat phingdi tangho, kove tangho. Pen ke kaprek kaprek sitame nonsi ke-elok lang abang ke. Lahai abang ke ne ke akove lo labang ke. Pen lahai anta kalang lo he. Anparke phingnu ta do la phingnu jonthi pu. Nusaha paphingnu pusi pupu he dei. Anparke la-an abang ke la-an amui lo ave lahai phingnu abang ke. Sinikol phingnu tangho. Phingnu kedok pu la he dei. Lalo anparke jo. Aling ber abang ke la chek kedo do mati dei. Hala an lo yo. Ni do mati dei. Erong abang ke lalo, ekta abang ke hu lalo he. Lata along kaprek pensi kevan jalo dei so chek ta he. Anparke ladak nang-e lo lapen ha puar rai rai ta hala puar phek arong do. Arphek arong ta ke-e lo dei. Ladak kedo arphek arong amat kali lo lake. Methang along kaprek pen kevansi ke-e lo he. Anparke ladak ke mengserang ta dorik tik mati dei. Anparke la kove arong he dei. Penang an la thethe ako he. Non abang ke chonedel he. Sitame la emirak ahut abang ke penang an akove abang ke lason he rot petpetpo penang la kangduk an chopo lang rolap ikti. Amatsi la penang an adim along abang khali dokok dei lo la abang ke mengserang si cholap amat. Anparke non ansi, non abang ke penang an abang ke thelong si dei. Amatsi la-an abang ke basi lo he. Ke ne phone along ke stabilization option tame ave, amatsi arnivang video ka-upload he la aphrang video ka-upload an abang ke mane son ekta app do pen halahai pensi mane use po stabilization lahai tame klem le he. Tame lahai stabilization keklem pen sitame anpar abang ke penang an koson lo pu ha, penang an apor en aret lam abang ke 5 minute a video sitame, 20 ba 25 minute an en direct mati dei. Amatsi ne matha la he dei. Stabilization lahai abang ke use lo pi lo pi pen abang ke. La ri pen ko-ansi orma thema phone along sitame stabilization option abang ke avedet mati dei. Amatsi use lo pi lo. Mane lahai pen ta sapo apor dam rere telam abang ke 20 minute bak a video lo putangte lake 1 hours bak si laso stabilization keklem abang ke chodetpo. Amatsi klemkle lo pu lo he dei. Lapen ke ne phone abang ke mane stabilization pen chenglok abang ke 4K, 2K tangho lahai camera quality avepin lo la abang ke. Anparke wide angle lens tangho. Lason he dei wide angle lens a camera facility tame ave. Non tame lens si ke-use lo he la abang ke la-an. Kali asonte cover avelo la-an ta la abang ke. Pote ne kolo abang si use ma pote a lens plok jok te ko-ansi cover mang paklang bon te dei. Jo la-an pen mati dei cover la abang ke. Anparke ansi jo. Lens pabon nangpo. Jo. La-an ave si ko-an lo jo, kachemalai po pen anpar ke di. Lens jongsi use pulo tangte la-an cover avelo la abang ke. Lokjok lo tangte, jo. Adung het. Anpar ke isi ako dothulang ha. Anpar ke labang ke ko-an lo ha. 1080 30 FPS abang de labang ke. Pang pen ne hala shoot bom ma pine hedi, quality pen labang sapo cover muchot la hala abang ke. Hala abang ke, pang pen ne use abang ke 1080 anpar ke 60 FPS lo mati di. Amatsi hala abang ke quality abang asap muchot pa he. Anpar abang ke, hala abang ke cover abang ke komchot po la abang ke. Lapu ana cover pa abang ke la-an cover avelo he. Lasi labang ke isi avelo hala, quality mesen hala abang si use nangpo anpar ke stability klemkle ta chokpo pi la he. Amatsi hala si en enpo pi la he. Sitame tapo cover abang ke laso option abang si cover chot la. Oh, ingram pik an lo di. Anpar ke pining 1 years ke kejut la he non November chiklo an lo. Anpar ke next year pen kali putangte avar sai meme lo la abang ke. Ke rest apor avelo. Rest apor do-an tike methang cheklem longlelo mati di. Pu anta jo ingram lap lo. Pu nat lisu arong ta dolo anpar ke phingnu. Lahai kove abang ke la dak nangkedo cheng ahut ke pen akove pulo hedi amatsi lahai abang ke thetan lo. Anpar ke la rongso atum abang ke non dak nangdodet pen ningkan hini kechok ansi ke la. Anpar ke nemsopi ta la first time po. Nonsi athe kedodun cheng lang pining si. Anpar ke dan ta pinang lang he. Choche aphrang. Athe ingdai tiki jo. Ijon adon mati di man amatsi dak pen amat ta chulik un lake. Eri odong hedi. Anpar ke non ke akimi lang mati di. Mo-an abang ke akadom ajon dingbom thai po. Anpar ke lata athe dolo jo. Dak rong ni chite bok het. Along aprek abang ke athe ta ave ho labang koson ni he. Alap lata pangphar ke pangphar dun abang ya. Tharve arong abang ke ekdom epameme det amatsi la-an edalo ya. Anpar ke non abang ke mensopi arong dolo, anpar ke narikol ta dolo rong ni lo. Anpar ke lisu arong ta rong ni dolo, lapen ke phingnu abang ke cholong bom la he. Lata batip si cholong lo jo. Nu sahap he phingnu jon phi he ni. Ta batip si cholong lo, lapen anpar ke hu poling pama pen theklong hedi. Hala ta rong lo, hala ta cholongpo. Anpar ke lapu hedi, bari le bihek sitame keklem ason jongsi do-o putangte ladak mansi longlap mati di. Abang ke penang ke iksik e lo. Ne abang hala energy ding-o-edet lang mati di ladak kedo he. Amatsi ne abang ke sansan ni lapu he, la narikol abang ke ne langdet sik e lo sitame iksik e he lata. Anpar ke non abang ke inghong lang cholai de, menti tong athe do ne. Anpar ke la narikol atum ke la energy ding de mati di. Thema narikol atum ke nala lot nangne, la abang ke tip e chok te arong the te methang si thebompo. La-an vet la la abang ke. Birik ta jo. Birik kemen lo de, non bari abang hoi pen theklong lo jo, the vet jo birik ta. Lata ha hem pen nangkelo apot la hedi. Hem pen nangkelo pensi ladak ha amu hek lo anpar ke bari jala he. Amatsi lata ningkan mane ningkan isi ra adha bak dolo bon laso birik ta hedi, amatsi non abang ke arong heng lo saide lo. Anpar ke kecho kecholong bom nang hedi ahut pen ke lason lo he. Mane ingram hoi amatsi chechak chirek tik lo la abang ke. Anpar ke lapu han heihui ta lapu lo. Hipi asap o lapen anpar ke hen hai ta lapu lo he sap sap. E chom chom dia lo he. Laso birik he ador so o de, bujar nami pulotang laso birik ke ko-an ador chinim ho. Mane nangtum than tha, sitame netum aphrang lason methang hem do amatsi kejor ahut ke lason hedi, ilin along 300 ba 350 an anle laso birik he. Birik thepo pu ta pu anpar ke birik lo sai lapen he penang an atum abang ke birik kethe pusi pupu he laso birik. La ke cheli ke aking lo si pu he. La le ya. Labang ke mane bari hai le chelang lo, lama ingram ta ingram ulo sitame klem un-e lo mati, upai det lo anpar ke. Lapu nata apai avelo mati di, school duty lapen ke tuition duty seme klem nangpo, klem abang ta avelo mati di. Amatsi lapu le yo upai ta avelo mati di, ingram ta kopu di la. Anparke non pini abang ke asap apor do ta, alam abang ke pini ke school chuti abang ke mane longvet mati di, pini school along ta program do pi la he. Amatsi pini abang ke longvet, alam abang ke 1 o'clock si chuti la he. 1 o'clock chuti lo, anparke hem 1:30 nanglelo. An cholo jatlo, anparke tuition abang ke 4 o'clock pen mati di. Amatsi 2 hours abang ke lapu bisang apor dokok la he. Amatsi asap o lang lamrai jalo ya. Nangtum ta theklong lo mati di. Si video abang ke lapu lo ya. Mane bonai joi-o ke kali mati di, anuttin ta chinilo. Contents kopisi selam ni ma selam nangne ma ke monit atum ta chini mati di. Lalo alam abang ke si pini a video abang ke la-an vel hedi, mo kaprek a video tong thana ba next video mane pen up hedi. Contents abang ke chinidetlo, lapu matha bon bom lang po de. Tema kedam-o dak hadi dan mati di, alam abang ke jui amonit asonsi mane content si long thek pini. Nane dam pate hala ko lason la hedi alam abang ke video abang ke. Si nangtum ta channel along ba ne Facebook page along ta follow le dang pute follow non, lapen ke YouTube along putangte subscribe here non, notification on le de. Te mo next video ba pini a video along chetong thanang. Bye bye.